Assalamualaikum semuanya, ketemu lagi dengan kami di sini. Sekarang saya sama suami mau ke Pengla ya, mau jemput anak saya yang pertama. Dia dianterin oleh kukunya dari Guangzhou ke Pengla. Sekarang kita anter, sekarang saya mau anterin dulu anak-anak ini sekolah. Mau tidak nih, kamu kuliah terjauh. Terjauh? Iya, terjauh. Terlalu katanya terlalu awal di anternya, jadi dia harus nunggu di luar, nggak bisa masuk ke sekolah. Ini kita sudah sampai di Bandara Yantai. Saya dan suami ini mau jemput anak yang nomor satu ya, kebetulan dia lagi ada di Guangzhou. Sekarang dia pulang, kukunya yang anterin sampai ke Yantai sini. Dari sini kukunya langsung balik lagi ke Guangzhou. Aduh, bawa banyak barang. Ayo, kenapa bawa banyak barang? Wow, banyak bawa barang. 等一下我这东西还没拿完呢。把你的拿下来。是，先把。我要赶紧去办登机牌了。等会儿回来跟你取。帮我办，来个电话。Tadi dia anak saya ini mau pulang sendiri ya dari Guangzhou, tapi karena kartu pelajarnya expire, jadi tidak bisa pulang sendiri, harus ada yang mengantar dari pihak keluarga. Jadi diantar oleh adik ipar saya. Tapi ya itu tadi, adik ipar saya tidak bisa ikut ke rumah ya, jadi dia harus langsung kembali ke Guangzhou. Ini这个堆豆的给老爸，这个给那些就你自己吃了，不要给他了。这个给老爸，就上面这个，你这些别说了，这给你们的上海买的，这是给他，这个是我的，我拿过来，然后这个箱子里还有你们的东西，这个是他的大熊猫，你自己还拿箱子了，我这是装你们的东西，哎呀，这是给他买的衣服。 把这个箱拿下来，这个放上面，衣服呢？哎，你看，这个这个，这个这个、这个是新月的，他穿的回去洗了哈，他穿的洗这些，这是我给红兵织的毛衣，还有一件这个背心，还有一件毛衣在这箱子里，红兵织的，我给红兵那时候结婚前我只给红兵的，小了，他穿也紧，给他们穿，别丢啊，这个，真的，这红兵皮衣拿回来就给你。 这是给他买的鞋，对，他那个耐克鞋，这个160啊，在上海买的，给他们吃的，藏在这下面。这一盒啊，这些都是给你们吃的，知道吧？你拿什么装啊？ 这个东西，那个给你的，这个是你直接拎的。过运或者什么的，你这个可以拎吗？要不太重了。我把那个给老爸买的肠粉呢，辣了。啊，这个是给你的饼干，蛋卷，这是有哈，蛋卷在这里，还有一盒饼干，他帮我搬家，我们俩收拾收拾，或者收拾哪里去了。 Sekarang kami mau antar adik ipar ke lantai 2 ya, untuk dia penerbangan berikutnya. Thank you.
你还拍我干嘛？你pulang dari lantai ini, suami saya langsung buka oleh-oleh dari adik ipar tadi ya. Kita lihat ini ada apa saja di dalamnya. Ini oleh-olehnya dari kukunya apa keke ini? Pakai. Ini masih ada lagi. Ini teman-teman, ini anak saya tuh ya, pergi itu mau lihat ini sumo. Tuh dia bawa oleh-oleh ini untuk adik-adiknya. Apa? Oh. Kasih ini sapi. Mango. Mango. Hai semua. Ini semua tunggu sih. Ini semua hisu. Ini kan si durian. Durian? Durian. Harum durian. Ini durian. Ini durian. Ini kan. Harum bukan. Ay, harum sekali. Coba, coba di sini. Oh, ini durian ya, duriannya. Tapi sudah dagingnya semua, kita cobain. Bismillahirrahmanirrahim. Kan oce, enak, manis. Lung, semuanya. Oce. Ada suka durian. Ini kasih cece ke sini lah, suka aku cece ke sini lah. Cikna. Nggak usah bian, kok ke gua. Pakai, okay. Ini ini keke. Aduh, dibuka bagus-bagus atuh. Langsung di unboxing semua. Ayo sama kan? Beli anak-anaknya banyak. Coba pakai ke ke, ayo sama. Coba, Huahua, ayo ke Dongxi Hua. Coba. Ayo, ini Haifengku. Ini dari Shanghai beli. Dia bilang ini satu aja 160. Ayo, ini mahal. Ini apa yang mahal? Ini Shanghai. Ini belum makan satu. Ini ada bingkong. Kita buka ini. Bagi. Wuh, durian. Toto, tuh, 号码, 老大, 老哥. Apa? Ini apa? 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 Kuasa, kopi kuasa. Kuku, mantap. Jatuh jiwa, jatuh jiwa. Oh, jatuh jiwa. Pesawat tidak bisa telepon. Ah, kenapa? Pesawat mode, dia aktif mode setelah OK 了，等一下，孩子。哎呀，大朋友，你在干什么呀？拿这个过来，来拿剪刀去。没有，就要拿。OK 了。这是什么碗？阿朵，为什么这个要拿回来这里？这个妈妈结婚。这什么东西？我看看。宝宝，还有不是就是一个？我看看。这个的。哦。这个、妈妈结婚。ini foto saya menikah teman-teman kangen pak nih。ini ada di Guangzhou, ada di rumah sana. ini waktu saya menikah dulu.
Kita pakai adat Palembang. Saya pun gue gini cuman aja lah. Ayo ikan ya. Tuh lihat ini. Ah, iya. Buset. Apa ini? Ya Allah, mangkok. What? Ah, ini itu mangkok di rumah sana ya, di Guangzhou tuh. Olah, ini hanya mangkok kayaknya. Okay lah. Makan. Juga sama. Oh, ini baju. White hot. Sebien. Hola. Ini baju semua hola. Juga itu si ibu dah. Nacule. Nacule. Baju kuda si gini lah. Fang. Ah, ho. Itu semua kan. Oyo. 鲜鱼，鲜鱼，啊，鲜鱼，给你的，哦，这个，以前吗？不要，老妈的，因为来，这个以前呢，叫不要，我要，哈哈哈哈，他自己藏进来。kalau bongkar barang dengan anak tuh seperti ini, aduh, berantakan. Jadi mama harus beres-beres deh. Ayo, ada apa nak? 每天吃一颗的。这个谁的？只有爸能分。